Ambo ndak ka mambuek sagalo makhluk doh. Langik, bumi, luah kalam, aras dan kursi, surga, neraka, jin, setan, binatang, ternak, tumbuh-tumbuhan, api, angin, air, dan tanah. Semua itu Aku ciptakan, kata Allah, adalah karenamu, wahai Muhammad. Takah ka bana Allah sayangnyo kabake junjuangan awak. Dibuek sagalo nan ado ko, dek kasiah katuntuang sayang talampau Allah kabake junjuangan kito. Jadi, inyo asa sadonyo. Iyo, Pak. Kalau pun ka salawat, boleh dengar, Pak. Wahai sahabat, tulan saudaro, o adiak jo kakak, ayah jo bundo, pandanglah buah di dalam bijo, o kanalah diri siapo nan punyo. Di mano bana asal usulnyo, di mano pulo tampuak tangkainyo. Katolah mangarusi alumah kito, samaso lai alun babagai rupo, alun lai ado sambal samato, o limbago Adam alun lah batompo. Oi, balun baibu, lai balun babapo, balun basarugo, lah balun banarako. O Nur Muhammad, di dalam ilmunyo, di situ bijo mulo kambangnyo. O bijo nan satu, dari situ asalnyo. Jikok lah dipandang, indak barupo. O jikok diawai, indak lah taraso. Kalau perempuan anak-anak ko, malamnyo batanggang, siangnyo lalok gadang. Kalau ari kapatang, matoari mulai terbenam, ibu apak, wanita anai-anai menghiasi diri. Bagincu taba-taba, babadak taba-taba, bakanaan baju nan rancak. Kemudian nyo pai ka ibu kota, ibu apak, namonyo manjua dirinyo untuak mancari pitih ka balanjo. Apo namonyo, perempuan anai-anai namonyo. Murah bana, tarambau jo arato. Mancari urang kayo, oto palio, ibu apak, putiah cimatonyo. Kadang-kadang ibu apak, bara badannyo wanita ko nan tarambau, dek rakus dan اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Saudara Gimnastiar Pariski selaku Ketua KKN Mahasiswa UIN Imam Bonjol Padang. Acara selanjutnya, ceramah agama dalam rangka memperingati Maulid Nabi oleh Ustadz kita, Tuanku Imam Sidi. Kepada Ustadz, waktunya. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, Rabbana ajirna minan nar, ya Allah, ya Rabbana, an jannatal ula, ma'an-nabiyyikal Mustafa. Amin ya Allah, taqabbal minna. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, Rabbana ajirna minan nar, ya Allahu ya Rabbana, adkhilnal jannatal ula, ma'an-nabiyyikal Mustafa. Amin ya Allah, taqabbal minna. Semoga Allah sampaikan kepada arwah junjungan umat dengan harapan kito yang satu mambaco sabanta ko, ditolong dek Nabi bisuak di kampuang akhirat melalui syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum loji lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo lanjutkan. Labiah dahulu, ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati yang paling dalam, ambo mohon maaf kabake kito nan basamo. Sakironyo beko dalam pangajian, tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kari kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paruah ka nan tinggi, diempakkan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di kito basamo lagi, maaf, Bapak? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah titipkan ka dalam dado ambo, mako sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutuak lah dahan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan talatak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sika duduak di tangah padang, dimakan urang tangah ari. Duduaklah ibu jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji lai, Pak? Iyo. Pado malam kini, amak-amak jo apak-apak, siang lah manjadi angan-angan, kok malam manjadi buah mimpi. Bahwasonyo pado malam kini awak suasana memperingati Maulid Nabi. Sebab ibu-ibu, bapak-bapak, Maulid Nabi ko adalah suatu amalan ibadah yang sangat luar biasa. Sahinggonyo Nabi Muhammad mangatokan dalam sima, "Adkhilna jannatal ula ma'an nabiyyikal Mustafa. Amin ya Allah, taqabbal minna." Semoga Allah sampaikan kepada arwah junjungan umat dengan harapan kito yang satu mambaco sabanta ko, ditolong dek Nabi bisuak di kampuang akhirat melalui syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum loji lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo lanjutkan. Labiah dahulu, ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati yang paling dalam, ambo mohon maaf kabake kito nan basamo. Sakironyo beko dalam pangajian, Tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kari ko mangisia, kato lunak ko manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di kito basamo di maaf, Bapak? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah titipkan ka dalam dado ambo, mako sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutuak lah dahan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan talatak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sika duduak di tangah padang, dimakan urang tangah ari. Duduaklah ibu jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji oleh apak? Iyo. Pado malam kini, amak-amak jo apak-apak, siang lah manjadi angan-angan, kok malam manjadi buah mimpi. Bahwasonyo pado malam kini awak suasana memperingati Maulid Nabi. Sebab ibu-ibu, bapak-bapak, Maulid Nabi ko adalah suatu amalan ibadah yang sangat luar biasa. Sahinggonyo Nabi Muhammad mangatokan dalam sebuah Yaitunyo Assalamualaikum. Assalamualaika zainul anbiya'i. Assalamualaika asqal asfiya'i. Assalamualaika asqal asfiya'i. Assalamualaika azkal asfiya'i. Assalamualaika Toha ya tabibi. Atu kan baco duruik, Mak. Dia nak kalau nak. Barendang. Ha. Labiah parah dari Piaman lai, Pak Wali. Kalau di Piaman, assalamualaikum. Ah, irama namonyo tu, ibu-ibu, bapak-bapak, di dalam Islam, irama namonyo. Pak, Bu, irama namonyo yang seperti itu. Di dalam Islam, irama itu kan tigo yang paling masyhur. Yang pertama, irama tartil atau muratal. Yang kedua, irama tilawah. Yang katigo, irama taranum. Apo yang dikatokan taranum? Yaitunyo merigi-rigikan suara, memanjang-manjangkan suara. Jadi, anak-anak suaro tu, amak-amak jo apak-apak, didengokan, dilagukan, baranak-ranak suaro tu tadi, dipanjangkan amak-amak jo apak-apak, atu namonyo irama taranum di dalam Islam. Nah, irama taranum ko, indak buliah dibawakan untuk mambaca Al-Quran. Di Bandung lo irama taranum tu jam barapa? Batuka Al-Quran dia. Ah, ka ma dibawa? Untuk mambaca syair, untuk mambaca kitab Sarafal Anam, badikia namonyo sacaro priaman di bapak-bapak, buliah di dalam Islam tu. Alah kini kan indak ado main tu. Ndak ngarati den doh. Ah, jadi, ibu bapak, kalau kito ndak mangarati, kito wajib balajar. Ya. Kito baliak ka pokok pangajian, yaitu no di dalam kitab Sarafal Anam yang didikiakan dek urang-urang Syiah awak, rawi nan kaduo. Ai namonyo. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Kuntu nuran baina yadayhi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Kira marawi tu. Salam. Baso awaknyo amak-amak jo apak-apak telah meriwayatkan Nabi Muhammad bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad itu berkata, apa kata beliau? "Kuntu nura, adalah aku," nan kato Nabi Muhammad, nur semata-mata 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan. Jadi, Nabi Muhammad ko, ibu bapak-bapak, 2000 tahun sabalun Nabi Adam dibuek oleh Allah, yang junjuangan kito ko lah labiah dahulu adonyo. Mako Nabi Muhammad, al-awalu wal akhiru, orang yang pertama dan orang yang terakhir. Orang yang pertama, alun ado mukasuik dunia tu lah, ciek lah juo lai. Hanya Nur Muhammad makhluk pertama yang diciptakan. Orang yang terakhir, mangko talambek lah baliau taluncua ka dunia. Sekian banyak nabi dan rasul, Nabi Muhammad ko lah nabi panutuik. Wa khataman nabiyyin, kato Al-Quran, bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad itu adalah nabi panutuik. Ndak ado nabi nan ka lahia sasudah baliau lai. Akolah baliau yang terakhir di ibu bapak. Yo ndak? Yo, ado nabi nan ka lahia sasudah Nabi Muhammad lai? Ado, yo. Punah dunia sudah ko, Mak. Karano nabi ndak ado ka lahia lai. Manunggu pacah dunia tu, yo. Ah, itu kalau ado urang yang mangakui dirinyo nabi, perlu dipertanyakan isi kapalonyo. Urang dalang, gilo, stres, tabaliak aka. Tu mah. Dan Nabi Maryam, Nabi Muhammad, au, ditanyo isi tengkoraknyo. Dites ka rumah sakik jiwa. Hah? Iyo ndak? Sedangkan Musailamah Al-Kazab sajo di bapak-bapak mangakui dirinyo nabi, mako diperangilah Muhammad jo bapak-bapak. Banamonyo peperangan Yamamah namonyo, yaitunyo memerangi nabi-nabi palsu. Bara banyaknyo nabi palsu setelah Nabi meninggal dunia? 27 urang banyaknyo, ampek urang padusi di bapak-bapak. Inyo mangatakan dirinyo nabi, "Saya ini adalah Nabi Muhammad." Mako tajadilah perperangan cakak babanyak parang basoso. Main labiah, main tinju, main taradang, ibu bapak. Sahinggonyo banyak urang yang mati karano yaitunyo mamerangi, yaitunyo nabi-nabi palsu yang bernama Musailamah Al-Kazab dari negeri Yaman. Nah, jadi, 2000 tahun sabalun Nabi Adam diciptakan, junjuangan kito lah tu. Baliau aneh tapi nyata. Tongga badunsanak banyak, kok bonsu baradiak sabuah. Babila jo awak, Pak, kalau nan kito tongga bageleang, si bunsu indak baradiak lai. Jadi, papatah di Minangkabau, sabuang lapeh ari kapatang, si bunsu nyato tak baradiak. Kalau junjuangan kito ko, Pak, tongganyo badunsanak banyak, kok bunsu baradiak sabuah. Siriah salai jadi saparak. Dari inyo sagalo nan ado ko, mamak jo bapak. Sahinggonyo Allah mangatokan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Kalau indak tasabab di angkau, wahai Muhammad, ambo ndak ka mambuek alam doh. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul makhluk. Kalau indak tasabab di angkau, wahai Muhammad, ambo ndak ka mambuek sagalo makhluk doh. Langik, bumi, luah kalam, aras dan kursi, surga, neraka, jin, setan, binatang ternak, tumbuh-tumbuhan, api, angin, air, dan tanah, semua itu Aku ciptakan, kata Allah, adalah karenamu, wahai Muhammad. Takah ko bana Allah sayangnyo kabake junjuangan awak. Dibuek sagalo nan ado ko, dek kasiah katuntuang sayang talampau Allah kabake junjuangan kito. Jadi, inyo asa sadonyo. Iyo, Pak. Kalau ka salawat, boleh dengar, Pak. Wahai sahabat, tulang saudaro, o adiak jo kakak, ayah jo bundo, pandanglah buah di dalam bijo, o kanalah diri siapo nan punyo. Di mano bana asal usulnyo, di mano pulo tampuak tangkainyo. Katolah mangarusi alumah kito, samaso lai alun babagai rupo, alun lai ado Baitu bijo mulo kambangnyo, oh, bijo nan satu dari situ asalnyo. Jikok lah dipanggang, indak lah barupo, oh, jikok diawai, indak lah taraso. Tu lalok, Mak. Tu enak. Lah maraso nak ka tonggak iyo. Oh, tahu iyo lah. Yo. Ah, tu tukang sarawek nan punyo karajo lubang. Pak Wali awak pandai tu. Nah. Yo, Pak Wali kito kan namo grup salawatnyo kan Riak Danau. Nah, jadi itulah nan salawat ibu bapak malagukan manyentuh hati. Jadi, kalau kito renung-renungi, ibu bapak, nan sabanta ko, iyolah di Nabi Muhammad, di Nur Muhammad tu bana asa sagalo nan ado ko. Dipandang ndak barupo, diawai ndak taraso doh, Mak. Akolah yang Nur Muhammad ko tadi, bara lamonyo, 2000 tahun sabalum Nabi Adam diciptakan, aku sudah ada di hadapan Allah, nan kato baliau. Kemudian, lah cukuik ibu bapak 2000 tahun lamanya sesudah itu, maka Allah akan menciptakan khalifah di permukaan bumi. Maka berkatalah Allah kepada seluruh para malaikat di dalam surga. Ana kata Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Baso awaknyo nan kato Allah kepada seluruh para malaikat. Wahai para malaikat, bahwa sesungguhnyo saya akan menciptakan khalifah di permukaan bumi. Lansuang dijawab dek para malaikat. Apa kata para malaikat? Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Oi Allah, kana gunonyo dibuek khalifah di permukaan bumi, bisuak manusia kok nyampak bakambang, cakak babanyak, parang basosok, menzalimi satu di antara lain, akan terjadi pertumpahan darah, bacakak di mano-mano. Apo manusia ko bakambang bisuak, ya Allah? Kana guno dibuek, wa nahnu nusabbihu, dan sesungguhnya kami, kato para malaikat, sudah mensucikan Engkau, sudah membesarkan Engkau, sudah mengagungkan Engkau. Ndak guno khalifah dibuek di dunia doh. Jadi, amak-amak jo apak-apak, manusia ko dulu lah ditakok dek malaikat. Kalau nyo bakambang biak, cakak nan tajadi. Dek gara-gara rumpuik sahalai, tanah nan sabingkai, ibu apak, ladang nan sabingkalak, sawah nan sapiliang. Bacakak main tinju, main tarajang, ibu apak, kadang-kadang mamak jo kaponakan. Dek gara-gara harato, ilang raso jo pareso, ibu apak, sangketo juo nan ka tibo. Akolah ditakok dek malaikat saisuak, mamak. Iyo ndak? Iyo, banyak manusia ko batangka. Sambuah. Nya, dek gara-gara pitih bacakak. Dek gara-gara pangkat bacakak juo deh. Akolah ibu apak-apak. Namun ado juo nan lolos ciek-ciek di baliak padi lai bonek. Indak ado doh, mamak, seperti itu yang terjadi. Makonyo Allah manjawablah di badan para malaikat. Ado kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wahai para malaikat, bahwa sesungguhnya Aku lebih mengetahui apa yang tidak kalian ketahui. Waden labiah tahu pado kalian, a Antok sajolah, ambiak sajolah, nan kato Allah. Yang akhirnyo, Bapak, malaikat ko antok. Kalau awak ka malawan ka tu dalam, den peceng yang diberikan ko. Akhirnyo bawo, akhirnyo balai, karano malaikat ko lah diam, mako mulailah Allah manciptakan Nabi Adam, Pak, Bu. Dibuek karangko Nabi Adam ko labiah dahulu mah. Dari a dibuek dek Allah? Ambo cari dalam kitab, Pak, Bu, banamonyo Adam Batampo. Diambiak tanah nan tujuah lapis, ibu apak, dilebur, dihancur, dicampur dengan air, kemudian dibueklah karangko batang tubuah Nabi Adam ko, Pak. Ado yang mangatokan tantang Ka'bah kini, pusat bumi namonyo, Pak, diambiaklah tanah tu, dilebur, dihancur, kemudian ibu apak dibantuaklah karangko batang tubuah nenek moyang awak ko tadi. Setelah diciptakan, ditagaklah karangko tubuah Nabi Adam ko, Pak, ditogak maju dalam sarugo. Bara lamonyo, Pak, Bu? Patuang atau karangko tubuah Nabi Adam ko tatagak ditogak maju dalam sarugo. Dalam kitab Jamal ambo caliak, 40.000 tahun lamo. Indak sabanta lah. Di dalam patuang tatagak karangko tubuah nenek moyang kito dalam surga, Ibilih mamak lah mulai mondar-mandir. Ka ujuang, ka pangka, ka tangah, ka tapi, lah mulai tak sanang ibu apak, iri ati lah mulai tibo. Dipatipa tu ilah karangko tubuah Nabi Adam ko sadang tasanda ditogak maju. Eh, iko nan dari tilipah tu dia, weh. Bantuak ko, ha. Aden lagi cadiak bako nak jadi kalipa. Tapi ndak sanang, Pak. Dek karano iri tibo dangki datang ibu apak, mako diludahilah kapalo karangko batang tubuah Nabi Adam. Buah. Ego lai ludah, Mak, tantang kapalo niniak moyang awak. Alah diludahi, Mak, alun jo sanang ati, alun jo pueh batin deh. Nyo ulang baliak malaikat ibu apak, nyo antak si itu. Tak! Sahinggo nyo tabuak ibu apak karangko tubuah niniak moyang awak ko tadi. Sahinggonyo sapanjang zaman keturunan Nabi Adam ko, ibu apak-apak, balubang di pertengahan, pusek namonyo. Bia laki-laki, bia padusi mah balubang tu. Ko bek ka santai bini dulu. Di zaman Nabi Muhammad, ibu apak Nabi Muhammad tu tahu. Bekas antak iblis tu ibu apak, mangko Nabi Muhammad mamparintahkan katiko kito mandi, diambiak jari mani ko ibu apak, dimasuakan ka lubang pusek awak tadi, digosok-gosok, diputa-puta arahnyo model ko, diucapkan salawat kepada Nabi Muhammad tiga kali berturut-turut. Diniatkan di dalam hati adalah mengangkatkan bekas yang diantak di Ibilih saisuak, Mak. Kalualah buang aia ketek awak lansuang, kito niatkan adalah mengeluarkan panyakit di dalam tubuah awak. Iyo, Pak, buek tu. Ibu lai lo buek. Ha, karajo nan suak. Tu mangkonyo banyak parangai-parangai Ibilih. Karano bekas Ibilih tu nak diangkek ado, Wak. Kini banyak urang mah parangai-parangai Ibilih, bantu-bantu urang. Ah, tu parangai Ibilih, busuak ati alau rabi, mandapuak dado, awak nan santiang nan kecek awak, awak nan hebat nan kecek awak, urang nan gile kasadonyo. Ako parangai Ibilih, Wak. Maraso santiang, maraso hebat, maraso mulia. Iko adalah karakter dari iblis yang lahir di dalam diri manusia, mama jo papa. Mangkonyo kito ansua-ansua mancampakan parangai Ibilih dalam diri awak. Ibu, di ado urang nan busuak ati siko. Pabini, urang kayo mato ndak lalok, oto manaki angok sasak, urang bababan baweh sakik, ayam batalua lancik nan tadi. Ayo. Ya. Ayam batali kue padiah. Ya Allah, ya Tuhan. Waduh, tetangga mambali oto Fortuner Pajero. Lansuang diangkuik, dilarian urang ko ka rumah sakik. Tibo rumah sakik, tanyo dek dokter, "Baa, Bu, mangko takako bana?" "Takaga bali oto." Ako, ayo, Mak. Ah, namonyo busuak ati namonyo. Kalau ado amak-amak jo apak-apak manaruah parangai yang seperti itu, sagalo amal ibadah awak, sajak di nan ketek sampai kadang-kadang punah licin tandai, ibarat kayu bakar yang masiah dimakan dek api yang sangat panas, mangko tingga abu dek amak-amak jo apak-apak. Ako parangai diri ciek nan kito pijan, apabilo muncul dalam kehidupan awak. Iyo. Iyo, Pak. Sudah tu, karano lah sudah diludahi, diantak ini ko pai. Matiang lah. Karangkuang tu nan sakiti. Padahal bambuang aja ini. Ah, kemudian Allah pengen meniupkan roh ka dalam tubuah nenek moyang awak ko. Nur Muhammad ka dimasuakan, mamak jo apak-apak, nyawanyo ka dimasuakan ka dalam organ tubuahnyo. Allah tahu, ibu apak, karangko nenek moyang awak ko lah kanai najis air ludah iblis yang terkutuk, mangko dibarasiahanlah karangko tubuah Nabi Adam ko labiah dahulu. Jo a dibarasiahan, Pak, Bu? Jo aia talago Kalkausar. Dibasuah, diguncang, sudah tu bekas pambarasiahannyo, mamak, diambuang ka ateh dunia ko dek Allah. Tibo di ateh dunia manjadi sagalo anjiang di ateh dunia. Jadi anjiang lai tamasuak anjiang kuruak. Tu hati-hati, Pak, nan punyo anjiang. Yo, mamalihara anjiang tu boleh, tak ada larangan. Cuma tu syaratnyo. Asalnyo dari ludah ibilih. Jadi kalau kito mamalihara anjiang, Pak, bapak-bapak ambo yang hobi-hobi baanjiang, ambo ndak malarang. Silakan kito punyo anjiang, tapi pakai ilmu dan pakai kaji. Siapa urang yang mamalihara anjiang hanya sekedar untuak pamainannyo, indak ado untuak manjago harato, indak ado untuak manjago rumah taranak bagai, atau indak ado untuak pai baguru doh, hanya sekedar pamainannyo, mamak, seperti itu awak mamalihara anjiang. Ambo baco dalam sabuah hadis, mangko kuranglah amal ibadah awak satiok hari duo kali sagadang Gunuang Marapi. Rawayo tu, ha. Tu hari kurang amal ibadah awak duo kali sagadang Gunuang Marapi. Dia duo amal ibadah awak sabanyak tu. Kan duit lah. Sumbayang panyakan, puaso banyak nan numpang, urang wiridnyo lalok bagaluang. Sia buya, tantu dek buya tu nyo. Nah, jadi ibu bapak, akolah hati-hati kito. Tapi kalau ado, ado bana awak untuk manjaga harta dan rumah jo taranak awak. Anjiang dari rumah awak bara jarak kandang tampek laloknyo, yaitunyo dari teras rumah awak ka tampek kandang anjiang tu, 40 eto awak jaraknyo. Seandainyo kurang daripado 40 eto, amak-amak jo apak-apak, akibatnyo malaikat rahmat maantaan rahmat ka rumah awak patang pagi, siang jo malam. Dek karano batayang yang tapauik di gerbang rumah awak, yang kurang 40 eto awak jaraknyo dari rumah, mangko malaikat rahmat tu baputa di ka balakang baliak. Ndak jadi maantaan rahmat ka rumah awak. Ko bayo, Pak. Tadanga urang banyak-banyak lagi ka ambo. Tadanga buya tu mah pamainan kan dipatahkan. Ya, kadang-kadang bangi tu, eh. Nah, den tantu dari kajanjian ko. Ini tantu tu, ya. Nah, dulu dari makan karak probiasi gitu, eh. Ah, tu anu kampuang ambo tadi dulu, Pak. Nah, jadi, ibu bapak-bapak, larangan tidak ada, anjing najis mughalazah, tapi inyo bukan untuk disakiti. Walaupun inyo takatuh fitrahnyo namo dia tu, Mak, tapi inyo tak untuk dibanci, dah. Kemana kaji malam kini, Pak, Bu? Bisuak tibo rumah lalu anjiang. Tukang batu. Ya, aku citu ya malam. Kalau dia lah. Janji angku lah patangkatu, ndak lo buliah niayo lah. Asa kito niayo, di akhirat isuak kito dikisasnyo. Iyo kan? Oh, indak masih rame yang doyan ni. Lalu ka umah, tukang nyo batu. Oh, pernah dipawekan di angku mak jo tali, di angku kalumpuk di kabek ni ka batu. Batu maniayo namonyo. Mancaci anjiang mamak jo apak pernah terjadi di zaman Nabi Nuh. Nabi Nuh tu bana yang mancaci anjiang. Di Nabi Nuh ko pakan di anjiang. Anjiang ko kuruih masin. Cimato bakalakahan, talingo lah takulai, badan bakuruang, ulu lah maliabih. Ah, bairiang-iriang lah Nabi Nuh ko anjiang ko. Jadi, dek karano mairiang di urang kan, dek kato Nabi kan, ka Nabi Nuh ka anjiang ko. Oi, anjiang. Urang buruak cimatuang bakalakahan. Tulang manyasak kalua buluang, labiah badan dikurok. Ado lun nan iriang-iriangan. Manjawab anjiang ko. Oi, Nuh. Ado nan kecek kau. Iyo, sia lo lai? Iyo, ado nan kecek. Nan kato anjiang manjawab, "Wahai Nuh, ambo pingin lo seperti angkau mah. Mulia, gagah, sangaik hebat, rancak dipandang mato. Tapi Allah yang mambuek ambo takah iko. Ikolah nasib ambo, wahai Nabi Nuh. Keinginan ambo dak tu seperti iko doh, tapi Allah yang mambuek ambo." Manangan tu nan lah mambuek ambo, Mak. Manangih ka Nabi Nuh. Luluang-luluang ni. Mako lakehlah namonyo Nuh. Aratinyo maluluang mangaruang panjang. Nuh tu namonyo aslinyo, Pak, adalah Abdul Ghafur. Batukalah jo Nuh lai. Sadaknyo mancaci anjiang di bawah apa, anjiang tu manjawab, kemudian nyo maluluang baratok-ratok lah maminta ampun kapado Allah. Apolah awak ko ndak buliah manghina, ndak buliah mancacek. Kalau kito mancacek perbuatan Allah, berarti kito mancacek Allah awak. Awak cacek karajo Allah ko mah, makhluk Allah ko, buatan Allah mambuek sadonyo. Berarti kito mancacek Allah itu sendiri. Apo ndak buliah mancacek? Iyo, Bu? Oh, indak, kadang-kadang awak tu sanak bacacek lah. Aku buah nangau. Kiai dua, cek dua, cek. Alah, iya, iya. Dah, kito baliak mangaji, sampai lah ibu-ibu apak-apak, karangko tubuah Nabi Adam ko dibersihkan tiga kali dengan air. Basuah nan partamo dilantiang ka dunia, manjadi sagalo anjiang. Basuah nan kaduo dilantiang ka dunia, manjadi sagalo babi. Pembersihan yang nomor tiga, mamak dan bapak, dilempar ka ateh dunia, manjadi sagalo biso di permukaan bumi. Alah barasiah karangko tubuah Nabi Adam, Pak, Bu, baru diambiak rohnyo, ditiupkanlah roh, dimasukkanlah Nur Muhammad ka dalam tubuah nenek moyang awak tadi. Setelah ditiupkan, tawaf Nur Muhammad atau roh ibu bapak-bapak di kapalo nenek moyang awak ko. Ambo cari dalam kitab, salamo 40.000 tahun lamonyo tawaf berkeliling-keliling. Kemudian lah cukuik itungan, Pak, Bu, turun ka bawah, tibo di mato Nabi Adam lansuang mancaliak. Tibo di iduang lansuang masuk. Hasil. Kalua ucapan di lidahnyo, "Alhamdulillah." Jadi, nan alhamdulillah tu, Pak, adalah kalimat yang paling tua. Ketika roh Nabi Adam ditiupkan, tibo di iduangnyo lansuang basin sakali, nan lidahnyo mangucapkan alhamdulillah. Sampai kini dalam kitab bacaliak, apabila awak basin, maka bacalah alhamdulillah. Kalau saudara awak yang basin, dibaco doa, kalau nyo laki-laki, yarhamukallah. Kalau nyo padusi, dibaco yarhamukillah. Ah, tu ibu bapak-bapak, kalau basin awak. Tapi ado lo basin manyindia, Pak. Ado lo basin tu manyindia. Minantu pabalai. Jago lalok 3 ari, anak salapan ka makan. Ayo batangah jo malam, bausaho panyangan. Nyo tingga di mintuo, Mak. Mintuo ko Aminah ko kacau lalui. Minantu salalu duo. Ha, siap lah. Ah, masih sampai sini ya. Minantu ko, siap lah. Jadi minantu baindo ko mak pakak. Dari sini dia mintuo asiang lah, ni mangangkang ni. Daya le, ya urang Minang tapi ndak tantu ibu apak raso jo pariso. Akolah, urang Minang ko alun bakilek lah bakalam, ular lah sangkok 30. Alun diliek, alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam lautan, ikan takilek jalo tibo, lah jaleh jantan jo batinonyo. Kok baroyak batang karambia anginnyo, oh, daunnyo mah, patado angin badai nan lah datang. Kok nampak asuak bakopok di awang-awang, patado api jalo di bawah. Ako urang Minang ko, anu kini ndak ado. Cilanyo. Ah, kecek ka mintuo, pulsa. Pulsanyo. Ah, kadang-kadang ko mintuo ko mah kuciang nan di sini. Kuciang ko lah lalok, yo. Hoi, kuciang! Lalok ka lalok, yo, kalualah ka rumah, cari makan. Takah tu mak sindiran saurang mertua kabake minantunyo. Kalau lai ari mah, di sinan mulai bakameh-kameh. Yo ndak? Yo. Sawo aia mandikan di kota kantua, elo lah banta. Dicaliak camin, bacamin awak sajak di kapalo sampai ka apu kaki. Dima ko kurangnyo den, mangko di sinan lah kito mulai bapikia. Angko lah mamak yo, ah, tu namonyo basin manyindia. Oh, manyindia lah. Oh, manyindia namonyo. Ah, lamun nak biar ngaji nyo tasandar di tokah. Ah, ini sudah lai. Dilapi ku manyindia. Allah, ma. Anu, ya, ko nak nanti, eh. Itu tu akhir ngaji. Dilapi sakali lai. Allah, ma. Jadi, ko manyindia ko, Pak. Batuak manyindia ado, yo. Jadi, batuak ko ado hukumnyo sunaik, ado makruh, ado haram. Ah, batuak haram, Pak. Oh, duduak-duduak di liang tanggo. Lalu dawa laki bini baru-baru tu. Dia dawa buek tu. Iyo, Bapak, itu paidah inang mato tangan tuan. Serius bana, Bang Haji, Pak, Bang, pigo je. Ha, ini Bang Haji ko dak terlalu serius, indak lo terlalu banyak kaini. Nah, jadi Bapak, kemudian Nur Muhammad atau roh ataupun nyawa, Nur Muhammad, Ain Sabitah, nyawa namonyo, roh namonyo, Ain Sabitah namonyo, samo tu. Sabab tubuah kito ko duo, Pak. Ado nan lahia, ado nan batin, ado nan kasa, ado nan aluih. Mano nan kasa atau gokma? Di awainyo taraso, dipandang inyo barupo. Bagadang, baketek, batinggi, bagandak, baburuak, barancak. Ado nan pendek, ado nan panjang, ado nan kuruih, ado nan gapuak. Ako nyo, Pak, tubuah kasa namonyo. Ako nan karangko tubuah Nabi Adam tadi, Pak. Hasilnyo apo? Api, angin, aia, tanah. Api darah pado kito, angin urek pado kito, aia tulang pado kito, tanah dagiang dan kulik pado kito. Ako nyo, Pak. Sambang ko, kotak ko, indak iko nan diri awak nan sabananyo, Pak. Namonyo nan diri awak nan sabananyo, elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Bukan marabah makan padi, antah ko marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah ko kini sadang duduak. Di baliak tubuah nan kasa, ado tubuah nan alui, Pak. Atu yang dikatokan diri awak nan sabananyo. Mangko masuakkanlah saruang ka dalam pisau, matikan dirimu sabalun kamu mati. Baa caronyo mamatikan diri? Mangko ditiadakanlah tubuah nan kasa ko, aratinyo bana, indak tubuah nan kasa nan hiduik, indak tubuah nan kasa nan tahu, indak tubuah nan kasa nan bakuaso, indak tubuah nan kasa yang berkehendak, indak tubuah nan kasa yang mandanga, indak tubuah nan kasa nan maliek, indak tubuah nan kasa nan bakato. Nan ka lai tubuah nan batin, atunyo nan Muhammad tadi, Pak. Atunyo nan nyawa tadi, Pak. Atunyo nan roh tadi, ibu bapak. Yo dah. Itu nan paliang barago, Pak. Mangarik buruang, mangarik sangka. Antok buruang, antok sangka. Buruang tabang, sangka lah tingga. Nan ma nan sangka, nan ma nan buruang? Iko yang paralu kito ketahui, mamak jo bapak. A namonyo? Mangana diri namonyo. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sia urang yang mangana dirinyo, mako takana dinyo Tuhannyo. Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu. Siapa orang yang mangana Tuhannyo, mako hancurlah dirinyo, mako leburlah dirinyo, indak ado lainnyo lai. Sia nan ado? La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Ko namonyo, Pak, ko kaji tasawuf namonyo. Kalau di kampuang kaji tarikaik namonyo, Pak. Urang kini tapi kaji tarikaik. Kaji tarikaik gilo, ah, dia. Gilo tu, cek. Dia payah tu gilo, dia nak kaji tuo. Ari kecek ni urang mangaji, mak gilo ni karano mangaji. Nan sabananyo payah tu nak gilo je tu. Alah kaji bermasalahan. Jadi, mamak jo bapak, tak ado urang gilo karano dikaji tu. Nyo gilo tu kadang-kadang nyo lah salah dalam pangamalan kaji. Awak lah mangaji tuo, dicari diri di duluan Muhammad, mancari Allah karano Allah, mancari Allah dengan Allah. Kemudian sumbayang kalau tingga, puaso kalau umpang. Jadi, kalau Nabi paluto jadi sabuik lai, awak lah mangko kaji ketuhanan. Awak lah mangaji kaji tarikat, hakikat dan makrifat. Tapi nan parangai ndak sasuai dengan kenyataan doh, mamak. Ai, nak cari lo ka tidak, ye. Tabaliak buliah kabel di balakang. Ya dah? Tapi selagi mamak jo bapak kito cari kaji, kito amalkan kaji ko, insya Allah tidak akan pernah gilo urang nan mangaji mancari Tuhan doh, mamak. Ambo sajak buya ambo iduik lai, mangaji tuo ko, Pak, kaji tarikat ko, ah. Sampai kini alhamdulillah alun gilo ambo. Lai normal ambo. Babeda jo urang buruak yang rancak. Ya. Aduh, berisian. Dah. Boleh, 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 ya. Jadi, mamak jo bapak, sampailah roh maliputi, yaitunyo tubuah nan kasa. Sebab tubuah nan batin itu maliputi akan tubuah nan kasa. Indak baigo, indak basisi, guntiangnyo seperti tubuah nan kasa iko juo. Tetapi warnonyo putiah jaraniah, sangaik jaraniah, ilang gumilang, sangaik gumilang. Kalau kito akan bermakrifat kapado Allah, mako dihilangkanlah kilakun tubuah nan kasa ko. Ayo dilebur tubuah nan kasa, mak, dijadikan tubuah nan aluih. Ah, maliputilah roh tadi, Bapak, akan tubuah nan kasa. Sahinggonyo karangko Nabi Adam nan tatagak di tagak macu dalam sarugo, Pak, Bu, lah iduik, lah pakai ilmu, lah bakuaso, lah punyo kahandak, lah mandanga, lah maliek, lah pandai bakato-kato. Makonyo Nabi Adam di dalam sarugo mah sanang bana katiko itu. Ah, nan kato Allah tu ati Nabi Adam, "Oi Adam, iyo Allah, kini angkau dalam sarugo, sarugo nan lapan pangkek, bakato angkau jo nyo. Silakan angkau di siko sapueh ati, pagunokan nikmat sapueh ati." Mako mulailah Nabi Adam ko ibu apak bajalan-jalan di taman-taman surga. Tapi baa agaknyo, Pak, walaupun Sarugo, sarugo nan lapan pangkek Allah berikan kabake niniak moyang awak. Tapi nan Nabi Adam ko, ibu bapak, sarugo raso kuburan. Ibaraik makan kanyang lai saleso indak, awak sorang tungga bageliang. Mudiak lalu ilia tak singgah, dak jo sia badan ka baiyo. Mangkonyo sepilah niniak moyang awak. Pada suatu hari Nabi Adam bamanuang, ibu bapak, di taman-taman surga. Sadang lamak-lamak bamanuang di taman surga, tabanglah buruang duo ikua, Pak. Kemudian nyenggo di ranting kayu di dalam surga, nan buruang ko jantan ciek, batino ciek. Bagaluik-galuiklah buruang ko mancotok-mancotok di rantiang kayu. Tapikia dek niniak moyang awak, buruangnyo nan duo ikua sungguah, batino jantan. Waden urang sorang ni. Jadi, Pak, ruponyo Nabi Adam ko, Pak, pingin dak baduo. Sudah bamanuang pai ka dalam baliai surga, tibo dalam sarugo biliak mak, kuok tibo takantuak datang, lalu panjang balari subuah murai bakicau manjagokan. Di dalam Nabi Adam takalok gadang, ibu bapak, Allah tahu Nabi Adam ko kandaknyo ndak baduo. Disintak tulang Adam yang sabalah kiri mah. Tulang rusuak Nabi Adam yang sabalah kida ko disintak dek Allah katiko niniak moyang ko lesap. Panjangnyo sajangka, bungkuak bana indak, luruih bana indak. Dijadikan oleh Allah, ibu bapak, menjadi seorang wanita cantik yang bernama Siti Hawa. Nabi Adam ndak tahu doh, Mak, sadang amak lalok, tulang rusuak lah kurang ciek. Tasintaklah Nabi Adam, ibu bapak. Inyo tasintak malengah arah ka kida. Nampaklah seorang wanita cantik duduak basimpua di bunjuran. Rambuik panjang tagerai, kok kulik putiah barasiah. Kok pipi bak paua di layang, kok bibia asam uleh. Kok daguak labak tagantuang, kok bulu mato sawik baririang, kok matonyo bagaikan kumbang batalua, kok lenggonyo ibaraik itiak jauah pulang sanjo. Aman aja dah. Rancak. Dalam Nabi Adam mancari Siti Hawa, an kato Allah, "Wahai Adam, wahai Adam, itulah nan minta, yaitunyo seorang wanita yang bernama Siti Hawa." Untuang nan buliah mah. Nabi Adam ko mandanga untuangnyo, lansuang otomatis tangannyo mangarik, ibu bapak. Pengen Nabi Adam ko mawai daguak Siti Hawa ko junjuang tunjuak. Tapi alun talaki ujuang tunjuak manyentuah daguak Siti Hawa, Pak, Bu. Nan kato Allah, "Oi, kau!" Tunggu sabanta. Alun buliah dikako, alun buliah diawai. Wahai Adam, walaupun Siti Hawa den buek untuak angkau, tapi tunggu sabanta, sintuah manintuah, nyama manyama, sabalun nikah manghalalkan. Oh, takah tu dulu lah. Iyo, urang mantang balum tangkap ko je. Iyo, Pak, ko pelajar juo, Pak. Kok indak, awak laki-laki pun ado sintangan. Kalau lima, paja lah kaca dah, weh. Banyak. Karena urang polisi moh lah. Alah, akhirnyo dek Pak Bu, urang polisi laksana antimun. Urang laki-laki laksana durian. Jadi, nan antimun ditimpo atau manimpo, nan antimun nan kacaie. Antimun, bia di bawah, jatuah eh, tapuang eh. Antimun juo lah guna. Di bawah, bak dilacak durian, cair bana eh. Ah, takah tu lah wanita tu. Tapi dalam kenyataannyo wanita ko banyak nan gata. Pina siko, ko dah, ko dah saperempat ini tu. Uyo malah hebat-hebat. Mancari laki-laki je mana kuat. Aduh lah, pusing ko, Pak. Mangecek laki-laki tantangan. Ah, lah. Itu makonyo urang padusi di Minangkabau tu ampek. Perempuan lawa-lawa, perempuan barau-barau, perempuan ramo-ramo. Ya. Halo, halo. Nan ampek tu sia nan cari perempuan ramo-ramo? Pamalu. Bana perempuan ramo-ramo ko? Sayok babungo baliak balah. Jinaknyo raso ka ditangkok, lianyo Allahu Rabbi. Bamain bukan sumbarang bamain, tapi bamain ka sari bungo. Batandang bukan sumbarang batandang, tapi batandang ka halai banang. Basamo mako nan nampak, bakutiko mako kalua. Jinak-jinak marpati. Dicari jauah raso ka ditangkok. Didakui, buah tabang. Ha, ko jinak-jinak marpati. Akhirnyo lah polisi nan itu lah. Bantuan, ya. Yo jinak, ya. Iyolah. Mudah-mudahan adik-adik ambo para pengudi di belakang, kito termasuk anak gadih ramo-ramo. Jan manjadi perempuan barau-barau, lawa-lawa, jan. Nan kaduo bana, perempuan anai-anai. Perempuan anai-anai ko, Pak, kalau di Minangkabau, Datuak Parapati nan mangatoan. Kalau perempuan anai-anai ko, malamnyo batandang, siangnyo lalok gadang. Kalau ari kapatang, matoari mulai terbenam, ibu bapak, wanita anai-anai menghiasi diri. Bagincu taba-taba, babadak taba-taba, bakanaan baju nan rancak. Kemudian nyo pai ka ibu kota, ibu bapak, namonyo manjua dirinyo untuak mancari pitih ka balanjo. Apo namonyo perempuan anai-anai namonyo. Murah bana tarambau jo arato. Mancari urang kayo oto palio, ibu bapak, putiah cimatonyo. Kadang-kadang ibu bapak, bara banyaknyo wanita ko nan tarambau dek rakus dan tamak kabake arato. Disangko dengan kekayaan iduik ka bahagia, dengan oto rancak iduik ko ka bahagia. Ternyata ibu bapak setelah balangkik ka pintu pernikahan, bara banyaknyo wanita yang menangis mengeluarkan air mata di rumah nan batingkek tigo, ibu-ibu, bapak-bapak. Dan bara banyaknyo seorang wanita yang tinggal dalam gubuk tua, inyo bergembira, hatinyo sanang, mesra, baumpamo parangko jo ampolon, sampailah kambang anak cucu, cari tabilang manyudahi. Tiba, jan talampau bana kito dengan harta yang melimpah, mambuek kito ka bahagia. Iyo. Mata duitan namo. Nyo musio. Pitih, tangan. Iyo, Pak. Buah laki-laki tu lagi, Wan, eh. Terus. Kalau nyo, Pak, itu dua. Taruih. Masih ni, taruih, taruih. Jadi, ibu bapak, nan Nabi Adam ko, dek karano kanai tegur oleh Allah, tatagun tupai di malompek karano kayu nan babuku. Tanti ketika itu, mako mulailah ibu bapak dinikahkan Nabi Adam dengan Siti Hawa. Mako Allah manjadi wali, Jibril manjadi saksi, berselawat kepada Nabi Muhammad tiga kali ka ganti maharnyo. Takah ko hebatnyo Nabi awak ko, Pak. Nikah Nabi Adam jo Siti Hawa dalam sarugo, maharnyo adalah membaca selawat kepada Nabi Muhammad tiga kali. Padahal Nabi Muhammad alun ado katiko itu, ibu bapak. Ko hebatnyo dunia kito. Setelah nikah, sananglah bana dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro, ibaraik maminum aia ka lunang. Sehat wakatu katujuahnyo, mareso baruang tubuah. Nan kato Allah kabake urang nan baduo, "Hai Adam dan Hawa, sarugo nan lapang pangkek bakato kalian baduo. Silakan pakai sapuih ati, rahmat, nikmat, aneka warna, sarana dan prasarana, bakato kalian baduo mah. Pakai sapuih ati." Sanang ati Nabi Adam, Hawa. Terima kasih, Tuhan Allah. Tapi ado ciek, wahai Adam dan Hawa. La taqraba hadhihi syajarah. Tapi, wahai Adam dan Hawa, jan cubo-cubo manakok ka batang kayu. Ah, namonyo mah khuldi di dalam surga. Ayolah, ciek patangah. Dimulailah Nabi Adam istri Hawa ko manjalani bahtera kehidupan di dalam surga yang penuh dengan kemewahan, ibu bapak-bapak. Dak ado tatumbuak kandaknyo. Cuman batang khuldi ko dari samato Ibilih tahu. Akhirnyo ama-ama Ibilih ko mulai bergerak dan berusaha. Dek lamak rayuan tukang gaduah, ketek batuka bina gadang. Dek lamak bubuak rayuan setan yang durjana, Siti Hawa talangga jo pantangan, Nabi Adam tabawo endong. Angku Ibilih gadang ko, Pak. Nyo maluluang-luluang di baka kayu khuldi. Sainggonyo bayo bana mancoroi mato manangih di batang kayu. Nampak Siti Hawa, sia lah manangih tadi. Pati anti manangih, ado dipikia payah. Ibu, batua, oi. Oh, Pak. Iyo, Abang. Ah, yang terjadi? Dari tadi ambo paratian manangih marato-rato. Ndak putuih aia mato jatuah ka bawah. Ah, ado pikian. Dijawab diri bini, Pak. Oh, awak. Ambo mamikian nasib kalian baduo. Nasib ambo baduo? Iyo. Baa mangko mantun, wahai Pak? Iyo. Lai kenal angkau, wahai Hawa, dengan batang kayu tampek ambo manangih? Lai. Baa, iyo? Iyo, Allah malarang ambo kamari. Mangko dilarang Allah, lai tahu kau? Mana tahu, ah. Anu mangkonyo awak. Nan sabananyo kini ambo batanyo ka angkau, wahai Siti Hawa. Angkau pengen lamo atau sabanta dalam sarugo? Pengen lamo lah, sanang siko ngapa? Kalau yo pengen lamo, nan sabananyo, wahai Hawa, batang kayu tampek ambo basanda manangih maratap-ratap, khuldi aratinyo kekal. Siapa orang yang memakan buah khuldi ini akan kekal selama-lamanya di surga. Nan Allah ndak pengen doh, Hawa. Tu mangko dilarang kalian kamari. Yo bana tu, Pak, iyo. Tu mangko ambo manangih taruih je. Tu banyak. Pengen kekal abadi di surga? Iyo, Pak. Ah, makan buah. Oman, oman, oman. Wah, iyo. Patuih dalam Allah, oman, iyo. Bayang kau, cik. Rak! Lansuang dimakan, Pak. Sadang mangunyah-ngunyah buah khuldi, buah Pak, tibolah Nabi Adam. Nabi Adam tanpa disadari, buah Pak, manyampau pulo, cik. Rak! Dimakan lo. Nan Siti Hawa, Pak, lapeh ka dalam paruik, nan Nabi Adam tasakik hinggo rangkuangan. Diluluah paruik manulak, diluahkan raso tak mungkin. Tasakik sajo di rangkuangan, manjadi jakun sampai kini. Tu mangkonyo apak-apak bajakun. Ado nan ngarang, ado nan ngenek. Baparusi nak duit pun dah. Kokoro-koro. Makanan singgo pulo mana, Pak? Lapeh tanggul pun ado, semua dah kan. Aku ah. Ko lah tasakik buah khuldi, Pak. Di Siti Hawa lapeh ka bawah manjadi kotoran satiok bulan. Sapanjang zaman salamo dunia balantak, perempuan ibu apak satiok bulan kadatangan tamu yang banamo haid namonyo. Kalau nyo sehat, urang parisiko, haidnyo. Itunyo dalam fikih mancaliak yang dikatakan haid, darah yang keluar dari kemaluan seorang wanita dalam keadaan sehat. Ketika haid itu datang, bacalah doa bagi kito padusi. Jan mangambek je awak baco doa datang bulan. Oi, sagalo urang padusi. Oi, mambaco doa awak katiko datang tamu. Awak. Oh, laki-laki mana? Oh, awak. Alah. Ambo caliak, Bu, adiak-adiak, uni-uni ambo nan mudo-mudo, ha itu, datangnyo bagi wanita lakinyo putus asa. Kalau usianyo lah 60, nyo ndak datang bulan lai. Kadang-kadang tu lah usia 50 tahun, ndak ado datang lai. Ah, jadi, selagi nyo datang, katiko mens awak tu tibo, haid awak tu datang, dibaco doa sapatah doa. Ah, doanyo, "Alhamdulillah ala kulli halin, wastaghfirullah min kulli zambin." Siapa orang yang membaca doa tersebut ketika haidnyo datang, mangko diampunilah dosonyo salamo 15 hari yang sudah berlalu. Jadi, mamunan doso 15 hari tu, adiak-adiak. Dia baco doa tu. Cuma dia polusinyo. Kuliah di Mesir tu je tu. Doa haid tu, ya, nah. Alhamdulillah ala kulli halin, wastaghfirullah min kulli zambin. Singkat, padat, tapi maknanya sangat besar. Anu, mamunahan dosonyo 15 hari yang sudah berlalu. Walau mambuek doso 15 hari yang sudah berlalu, punah dek malaikat baco doa kecek-kecek tu. Alhamdulillah ala kulli halin, wastaghfirullah min kulli zambin. Cubo. Cubo, Ibu. Ambo laki-laki, dapek ambo. Ambo nak 2 tahun bulan dah. Kalau laki-laki, ko nak 2 dapek sumbayang. Baa nak sumbayang, tanggal merah. Aduh, lah tanggal merah. Urang polisi nak pakai tanggal merah, ini laki tanggal merah. Agiah baru kito baliak ka kaji, Siti Hawa jo Nabi Adam lah malanggar pantangan dalam surga. Tibo Allah apo? Iyo bana, kecewa bana Allah. Sabana ibo ati Allah mangeceklah Allah kabake Nabi Adam. Oi Adam, iyo ana waang Adam. Dari ndak ado waang den buek, sarugo nan lapan pangkek den agiahan ka ang. Sepi ang tingga dalam sarugo sorang, den ijiahan kawan Siti Hawa. Sagalo rahmat, nikmat, sarana dan prasarana den persilakan kalian pakai sapueh ati. Namun, wahai Adam, Hawa, ciek larangan den, kalian ndak mampu manahan. Wahai Adam dan Hawa, lului pakaian sapanagak, salai panang usah dibawo. Awak bukak maniak, bukak galang, tangan cicin, galang kaloncong, baju sutra tanggal. Hari ini jua, wahai Adam dan Hawa, kalian den usir dari sarugo, ndak berhak kalian manjajak sarugo den lai. Di sinan baru tangan Nabi Adam. Eh, maaf kami tu dalam. Maaf kecek ah. Ah, nan indak ado nan agiah ka ang. Ah, kan indak ado nan agiah. Ciek larangan nan talok nan manahan. Ini, barangkek ang siko. Akhirnyo mah, diambuang Nabi Adam ko jo Siti Hawa ko ka dunia. Alah tacampak ka dunia, Pak, tapisah lo. Kama tapisahnyo? Nabi Adam talantiang ka India, Pak. Siti Hawa tacampak ka negeri Jeddah. Bara lamonyo terpisah urang baduo ko, Pak? 300 taun lamonyo. Nabi Adam tacampak ka ateh dunia, batu ladang Eden. Malu Nabi Adam ko mah. Aurek awak tasingkok, pailah Nabi Adam ko ka daun-daun kayu. Daun kayu, iyo Dam, yo tolong ambo aurek ambo lah. Malu ambo ditunang lah di malaikat. Ah, teh kami lah. Jadi daun-daun kayu nan banyak ko mah, angkek tangan, oh, Nabi Adam, lah talok dek kami malampuang kamaluan angkau lo. Akhirnyo, amak-amak, Nabi Adam ko pengen dek malu auratnyo yang tasimbah, nyo pailah ka batang kayu yang banamo kumayan. Kumayan mulo sabatang. Oh, kumayan. Iyo, Nabi Adam. Dek mamana ambo sabaleh jo kapalo, lah malu bana ambo, urek ambo nampak ditunang lah. Tolonglah angkau guguah dari tampuak. Buwak lampoklah kamaluan ambo. Nan kato kumayan, oh Nabi Adam, ambo lai amuah manutuik aurat angkau yang tasingkok. Kamaluan angkau yang tabukak, ambo pingin malampok, tapi ado saraiknyo. A saraiknyo, nan kato Nabi Adam, wahai daun kumayan, batang kayu kumayan, asa lai kandak ka buliah, pintak ka balaku, sagalo saraik ka ambo tatiang. Cupak tatagak ka ambo isi, limbago ka ambo tuangi. Asa lai aurat ambo ko talampok, apo kandak angkau, wahai kayu kumayan, ambo siap untuak malaksanakan. Saraiknyo mah iko nyo Nabi Adam. Ambo guguah dari tampuak ambo, ambo lampok aurat angkau, bisuak, wahai Nabi Adam, kok ado angkau mandoa kapado Allah, atau dalam ritual ibadah manghadapkan diri kapado Allah, atau mandoa-doa bagai, tolong panggang gatah ko. Ko lah mamak kumayan asa. Urang kini dek pakak mangaji, mamakan kumayan siriah lah kecek paja. Maaflah guru, eh. Makan kumayan siriah, ziarah kubur siriah, mandoa kamatian siriah. Mudah bana mangatakan urang siriah. Cari kajinyo labiah dulu, baru kecek urang siriah. Bana, urang makan kumayan siriah kecek. Aduh, manonton agamo Hindu. Hindu kapatang dulu, Bapak, Bapak. Manusia pertama nan tacobok di dunia ko, Nabi Adam ibu bapak. Kumayan ko lah tu. Atu mangkonyo mak nan kato Nabi Adam, "Oh, daun kumayan, oh, batang kumayan, insya Allah nanti ambo turunkan, ambo wariskan kapado anak-anak ambo, anak cucu-cucu ambo. Dima kalian mandoa nanti, pangganglah gatahnyo." Mangkonyo gatah kumayan ko harum, Pak, dipanggang dalam mandoa. Lalu istri ada. Oh, ndak sah ko doa awak nan mambaka kumayan, sah. Dibaka kumayan alhamdulillah, ndak dibaka kumayan nan doa awak sah je. Ado kumayan baka, ndak ado, ndak ado masalah. Ado lo urang ko apak-apak jo amak-amak nan talampau mananti. Betul? Nyo badoa. Ah, ndak ado kumayan, ndak ado doa. Ndak doa lo je. Iyo, talampau lah namo eh. Iyo, kok mandoa pakai kumayan, alhamdulillah. Ndak dibaka kumayan, ndak lo mahalangkan doa awak lo. Yang penting doa awak tu ikhlas, ado rukun syaratnyo yang kito penuhi. Insya Allah, Allah akan menjawab dan mengijabah doa-doa kito. Ibu? Iyo, Pak? Ado yang berang dah? Yang berang, pandu ini boleh. Yo. Oh, lagi, salah ngaji malam lagi tu boleh. Oh, pulang lagi, bisuak mana baliak lagi, eh? Tinggalah amak-amak jo apak-apak dengan perasaan marah. Dah sanang ati, bakecek ka pangurus, Pak Pengurus. Yo, bisuak ko jan pernah undang Buya Sidi kamari, nanti nan pernah duit ko. Boleh pai kaji. Padahal kadang-kadang tu, oh, Buya tu kari nai kaji. Jan undang nai nanti, boleh duit boleh. Banyak urang ka undang boleh, Pak. Macam semua urang undang boleh. Eh, kadang-kadang kalau bakaji bagi tu, eh. Aku lagi bagi, eh. Iyo, baka kumayan tu mandoa baka sudah. Malaksanakan jenazah, Pak, fardu kifayah, sunaik lo aseran kumayan tu di ateh kain kapan tu. Sunaik. Kapui baru, kumayan digiliang aluih-aluih, diseran di ateh kain kapan. Sunaik hukum, cari dalam fikih. Iyo, Bang? Iyo, Bu? Lanjut. Dek nampak yang boleh? Ciek duo. Nama dalapan ni? Tunjuk tangan. Nyo malu, eh. Sana lah pandai, lah. Aduh, deh. Hah? Siapa ni? Kito baliak ka bawah kaji. Jadi, amak-amak jo apak-apak, Nabi Adam manyasali perbuatan salah setelah auratnyo dilampok dek daun kumayan, Pak. Mako naiklah Nabi Adam ko ka puncak gunuang. Di puncak gunung yang sangat tinggi, Nabi Adam sujud, menyesali perbuatan salah sambil membaca doa. Doa yang dibaca di Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, ya Tuhan, kami lah menzalimi diri kami, ya Allah. Kami lah menzalimi diri kami sendiri. Maafkanlah kami, ya Allah. Ampunilah kami, ya Allah. Seandainya Engkau tidak mengampuni kami, ya Allah, maka kami termasuk orang-orang yang merugi. Bara lamonyo, Mak? 300 tahun lamonyo Nabi Adam tu manangis, manyasali dosonyo yang nyo karajoan. Isi doso pan 300 tahun manangih. Awak lah panuah bilik tigo di doso. Ado nangih, eh? Galak manangih. Sudah mampu saban suntuak. Mampu lah lai. Dah ado, eh, raso basalah, siang-siang, bak gadang jo taruih simpang. Nah. Tu malam tu. Senggol balang dangkang aja tu malam. Kalau kita dua, saya kalah baik, rokok sempurna ampek, tu malam. Apa boleh, apa boleh? Ndak ado raso takuik mambuek doso. Apo tando-tando hati sudah mati. Orang hatinya yang sudah mati, ndak takuik mambuek doso. Indak lo cameh katinggalan taat tu. Tingga sumbayang galak badarai, ndak satu pai ka musajik nan mangajian, santai sajo. Hatinyo lah keras, hatinyo lah tandus, apolah tanda-tanda hati mati mama jo papa. Tu marasokan. Udah takuik awak badoso, cameh awak tingga sumbayang duo kali sahari samalam, apolah iduik hati itu. Yalah. Langsuang awak ai. Mayang, gai. Dia nak sumbayang, gai, banyak piti dia ni. Dia nak sumbayang, gai, tabagi ambek dia ni. Dia nak sumbayang, gai, baranak dia ni. Nak kemana lagi? Tu siapa dia lah? Tukang tunggi ka suruh sumbayang imam bansai ni. Jadi, Mak, kadang-kadang urang sumbayang tu ukuran ka kayo. Yang sumbayang ko mak batantu kayo adalah ritual ibadah, tando kito batuhan kapado Allah, awak laksanakan solat limo kali sahari samalam. Sakali sumbayang tingga, 100 tahun lamonyo kito disapuah dalam narako. Kemudian, Nabi Adam setelah manangis, nyo mulai mancari istrinyo lai. Dek yakin Adam mancari, dek saba Hawa mananti. Basuo juo kasudahnyo, Mak, di sabuah bukik di Makkatul Mukarramah yang bernama Bukik Jabal Rahmah, aratinyo bukik kasih dan sayang. Di sinalah Nabi Adam ko batemu dengan istri yang tercinta. Bapaluak-paluaklah Nabi Adam istri Hawa tu. Anak kato Nabi Adam ka bini e, "Dek Hawa, iyo Uda Adam. Nan kecek Uda ko ndak ka basuo lai, Hawa." Nan kato nan setia, "Ondeh, samonyo Da, ambo takah pulo. Nan kecek ambo iyo ndak ka basuo lai, Hawa. Ko ka balaki ambo, urang laki-laki ndak ado." Jadi, wakatu tu, Pak, suami nan pakak ni baduo manusia. Ciek Nabi Adam, ciek Siti Hawa. Dek karano lah batamu, Pak, lah malapehkan kerinduan 300 tahun terpisah, lansuang Nabi Adam ko malaksanakan solat dua rakaat. Ah, namonyo mah solat subuah namonyo. Jadi, sumbayang subuah ko adalah sumbayang nan paliang tuo. Manusia pertama yang maambiak solat subuah ko adalah Nabi Adam jo Siti Hawa. Tandonyo basyukur kapado Allah, nyo laksanakan solat subuah duo rakaat. Ah, jadi Nabi Adam tu sumbayang ciek, Pak, subuah ciek. Duo tu lai. Asa ngeliang lai. Magrib lalu keluar. Awak kini ado dalam contoh Nabi Adam. Nyo subuah ciek satonyo. Aduh, eh, tu eh. Asa lah siang kali. Magrib lah panek pulang di lapau. Ah, nyo buek sumbayang subuah ciek. Padahal sumbayang subuah tu ciek yang mambuek Nabi Adam sorang. Diputuih carito, Nabi Adam ko usianyo 1000 tahun, sampai nyo ibu apak maninggal dunia. Lah mati Nabi Adam, Pak, Bu, Nur Muhammad bapindah lo. Kama pindahnyo Nur Muhammad ko tadi? Kapado seorang nabi yang bernama Nabi Idris. Nabi Muhammad yang mengatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Ana yanqulani minat taharati ila zakiyah." Apa sawanyo? Nan kecek Nabi Muhammad, ambo salalu berpindah-pindah dari nan suci ka nan barasiah, dari nan barasiah ka nan suci, bapindah-pindah ambo taruih, dari nabi ka nabi, rasul ka rasul, nabi ka nabi, rasul ka rasul. Bara banyaknyo nabi dan rasul, samanjak Nabi Adam sampai ka bakeh Nabi Muhammad, yaitunyo 124.000 urang banyak. Bara banyak, Bu? Bu? Oh, Bu. Iko di balakang, Bu, barantian lah sibuk minum kopi. Nampak-nampaknyo ceramah ko kalau labiah sajam kito lah bosen lai. Duduak lah mulai resah, cimato lah mulai liang, pangana lah mulai pacah. Nampaknyo mangaji ko sajam nampak apa, kalau labiah resah awak ni. Tapi malam tadi, Bu, peringatan Maulid Nabi di kampuang awak 3 jam, Bu, bacaramah. 3 jam. Sampai Nur Muhammad ko, ibu bapak, sampai ka paruik Siti Aminah. Panjang situ Maulid Nabi. Di Maulid Nabi ko, kalau sampai Maulid Nabi, Pak, 4 jam mambuka caritonyo, ndak tamaik, ndak tuntas carito. Malam tadi, 3 jam, Bu, bacaramah di Masjid Raya kampuang ambo. Sainggo Nabi Muhammad dalam paruik Aminah tu, alun lahia. Ko Maulid Nabi, Pak. Di Maulid Nabi ko lah sakadar mamperingati lah. Peringati lah Nabi lah lahia. Ha, dibaco ayat ciek, "Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguhnyo ada pada diri Nabi Muhammad itu contoh yang terbaik untukmu. Lah, bis, itu aja kan lain-lain. Cuma sakadar mamperingati namo. Aku tapi ba, perjalanan Nur Muhammad tadi, ibu bapak, sampai Nur Muhammad ko menjadi Nabi Muhammad. Nabi Muhammad babeda jo Muhammad. Kalau Muhammad ndak batubuah, Pak. Kalau Nabi Muhammad batubuah, batampan, barupo. Tapi kalau Nabi Muhammad indak barupo, indak batampan. Anak Nur Muhammad ko, perjalanannyo akan menjadi Nabi Muhammad. Panjang nak? Balah tu. Tadi dah kasih aja ni kopi. Nyo kalau lah minum kopi ko, Pak, lah mangaji, cang ripek dia. Ambo mangaji ko duo patang. Kalau ambo di Pariaman mangaji, Pak, pakai jam istirahat. Ambo baliak kini, kalau sajam satangah mangaji tu. Istirahat dulu. Sudah tu dalam istirahat, baru di ka tangah minum kopi. Kok ado teh manih, kok ado kopi bagulo, kok ado beko makanan bakwan, martabak, sagalo macam. Hidangan. Sudah tu baru dijalankan kotak sedekah. Ah, baru pas baru akhirat lah, Imam. Berlomba-lomba dalam kebaikan, masyarakat barang mampu, ah. Ah, saparampek jam mancari dana, maisi kantong awak dengan dana, Sumatera Tengah namonyo. Ah, sudah tu baru dilanjutkan mangaji baliak. Jadi, Pak, mangaji ko ndak terganggu doh, Pak. Kadang-kadang indak. Ngaji taruih yo, kotak infak jalan juo, nak minum kopi taruih juo. Iyo, Pak. Ndak tantu nan ka didanga bapak jo bapak. Sainggonyo, Pak, kaji kadang-kadang lah sadanga. Ngaji yo ndak serius, salah danga, Pak. Salah danga, salah amal lo. Ang kecek Buya, awak wajib basyukur. Tapi dek awak malenga-lenga mandanga kaji, minum kopi di awak-awak lo, awak wajib bacukur. Ibo lumba malu buliang apa lo? Nyo kursi lo. Biak, bako buliang apa lo kau? Nan kecek Buya wajib bacukur. Aduh, dek mandanga kaji malenga-lenga. Pak, jadi mandanga kaji ko, mama jo papa serius awak. Sabab nan ilmu tu mangko didapek dek awak, ilmu tu uruik tigo. Ain, lam, mim. Ain mangango, lam bacangkuak, min tabuhua. Kalau nak model si paguru nan tigo tu, jan ka diarok ilmu ka dapek doh. Payah duduak e, Pak. Iyo ndak? Nah, ini. Kalau ditulis ka papan tulis, model Haji Hidayat, ma lagi, Pak? Diambiak papan tulis, sudah ditulis ilmu tu. Hurufnyo tigo. Ain, lam, ilmu. Dipacah ciek-ciek. Ain. Ditulis kuah. Apo iko nyo, Pak? Muncuang tangan mo, paruik kalah. Ain tu. A kapanjangnyo iliyin, aratinyo tinggi. Kalau pengen kito jadi urang baalemu, amak-amak jo apak-apak, pakai sifat ain dulu. Baru di ngangoan dan di bukaan. A nan di ngangoan, mato, pendengaran, penglihatan, hati awak fokus ka urang nan maaja kaji. Ah, tu namonyo ain tu. Yo ndak? Ain ko banyak iliyin, aratinyo tinggi. Urang nan banyak ilmunyo tinggi pado awak nan indak bailmu. Kalau lah banyak ilmu apak, awak tinggi, mulia. Contoh Ustaz Somad. Yo, saking tingginyo ilmunyo, amak-amak jo apak-apak, bara mulianyo di mato urang banyak. Tibonyo bacaramah, ibu apak, ribuan pejabat yang manjawabanyo, yang manyambut kedatangan. Nah, saponyo ambo lah. Ambo tibo lah dengan cangkok urang ni. Eh? Pakai ka malam ni nan tibo ni. Eh? Ambo kan pakai ka malam apo? Buya, lo boleh kecek cuma urang, ambo buya ka ambo ni. Kalau ukurannyo, Pak, ulama lo patuih boleh. Cuma urang banyak mangecek ambo ulama. Angku Imam Sidi ulama gadang, mangecek urang. Tapi nan sabananyo ambo pun termasuk ulama. Anu, urang siak kampuang. Cubo, Pak, nan ulama tu lah cukuik rukun syaratnyo di ambo tu. Anu ulama tu, orang yang banyak ilmunya masalah agama Islam. Kuniangnyo bukan dek kunik, lamaknyo bukan karano santan, bukan kuik sapi karano jari. Dek bauntuang makonyo tibo, dek balabo mako bakarajo, anu ulama tu, Pak. Ka sajo. Ini bara banyaknyo mama, papa. Ambo baco di kampuang ambo. Inyo surang ulama nan keceknyo, tapi kuniang dek kunik, lamak dek santan, kuik sapi karano jari. Kalau mandoa 400 ari, 40 maulid Nabi, Pak, tibonyo. Cubo bacaramah nan model iko ibu apak, ndak tibo urang siak tu surang lai. Kama palainnyo? Saharusnyo ibu apak inyo nan ka datang ka kampuang sajik ko maelo urang banyak. Kanapa? Mandanga kaji nan model iko pitih kalua. Mangaji 400 ari, mak, sudah mangaji paruik kanyang, labiah poloi. Kanapa baco lah, ambo kampuang ambo je, Pak. Iko anak cucu ambo lah. Apo namonyo ibu apak kuniang dek kunik, lamak dek santan, wak namonyo. Ko dapek nan macam itu, Allah. Masalah pangajian ko, iyo kito urang siak kampuang ko lah nan ka baramian. Apo? Cubo di kampuang ambo, Pak, banyak lah urang batanyo deh. Ah, urang siak nampak. Awak ka tibo. Jadi, mama jo papa, makonyo ambo ko kecek tadi, ambo pun tamasuk ulama deh. Kadang-kadang ambo kuniang dek kuniknyo. Yalah, alai sari ulama ko. Tauhidnyo tinggi, makrifat sampai kapado Allah. Kalau ambo ko mungkin ula cama ambo ni. Hah? Ula ni ula cama leh. Wali Allah. Ndak wali Allah, wali ula. Ula banyak. Yo, Pak. Yo, Pak. Ah, yo, yo lah. Abang ingin, Pak. Yo, Bang, kusini dekat tu, yo lah, yo, Pak. Cuma kito berusaha, mudah-mudahan kito menjadi ulama yang mukhlisin, ulama yang ikhlas dalam menyampaikan pesan-pesan agama. Kito harapkan balasan dari Allah, dari manusia kito ndak pernah mandang doh. Waduh, alhamdulillah, kok indak ado, bukan ukuran. Yo, Pak? Ah, kito baliak ka kaji baliak. Jadi, amak-amak, Nur Muhammad ko salalu bapindah. Terakhir Nur Muhammad ko, Pak, Bu, pindah kepada seorang pemuda di nagari Makkah. Nabi bukan, ulama pun tido, rasul itu nan jauah bana. Hanya manusia biasa, no, Pak. yang bernama Abdullah bin Abdul Muttalib. Takalo Nur Muhammad masuak ka tubuahnyo, Abdullah ko bamimpi labiah dahulu. A mimpinyo, Pak, Bu? Di keningan malam sakiro pukua 4 atau satangah 4 parak siang, sadang lamak-lamak lalok Abdullah ko tadi, baminyo, Pak. A mimpinyo, rasonyo dunia ko terbelah dua. Di dalam belahan dunia keluar cahaya yang sangat terang, naik ke udara, ibu apak, tibo di ateh awang-awang, pacah cahayo ko. Nyo sinari alam keseluruhan sajak matoari tabik sampai matoari terbenam, dari utara sampai ke selatan. Kemudian cahaya itu membulat sagadang taguah, kemudian turun nan cahayo ko, ibu apak, ka permukaan bumi, masuak ka nagari Makkah, masuak ka rumah Abdullah, kemudian masuak ka dalam tubuah Abdullah nan sadang lamak lalok dalam biliak. Kajuik. Pagi-pagi dilaporkan ka ayahandanyo. "Ayahanda." "Iyo, Dullah." "Malam tadi ambo bermimpi." "A mimpi angkau?" "Rasonyo, wahai ayahanda, bumi ko terbelah dua. Di dalam belahan dunia kalua cahayo yang sangat terang, kemudian cahayo itu menyinari seluruh alam. Kemudian nan cahayo itu membulat, kemudian turun ke permukaan bumi, masuak ka nagari Makkah, kemudian masuak ka dalam tubuah ambo, wahai ayahanda." "A makna tu, ya, buruak atau elok?" Nah, kato Abdul Muttalib, "Wahai Abdullah, rancak tu mah nak. Suatu kemuliaan yang terjadi pada dirimu, wahai Abdullah, ndak buruak bagai itu doh." Sajak bamimpi Abdullah ko tadi mah, memang barubahlah Abdullah ko. Anu nan barubah mah bantuaknyo. Abdullah ko sabana gagah, sabana ganteng. Sajak bamimpi Nur Muhammad masuak ka dalam tubuahnyo, wajahnyo berseri-seri laksana bulan purnama. Di saking gagahnyo Abdullah ko, amak-amak jo apak-apak, sainggo urang padusi di nagari Makkah, sajak nan tuo sampai nan gadih, sajak nan gadih sampai ka marando, sadoalahnyo jatuah hati ka Abdullah. Dak ado urang padusi nan jatuah hati ka Abdullah tu. Tagila-gila urang padusi ko. Sainggonyo rumah Abdullah ko satiok ari, Pak, panuah dek urang padusi. Silih berganti urang padusi datang, manga urang padusi ko, Pak, Bu, mananyokan Abdullah untuak ka lakinyo. Nan buruak tibo, nan rancak datang, nan putiah barasiah, nan kuniang lasek tibo, tambah ngabuik patang tingga. Sainggonyo, Pak, rumah Abdullah ko gasak didatangi kaum wanita. Indak masyarakat nagari Makkah sajo doh, Pak. Bahkan sakaliliang nagari Makkah tu, datang urang padusi ka rumah Abdullah untuak mananyokan Abdullah ka junjuangan. Cuman Abdullah ko, Pak, ganjia lo. Sabanyak tu urang padusi nan tibo, dak ado nan katuju nyo. Nan rancak ditulaknyo, nan kuniang barasiah indak iyek, apolai nan buruak itam kaliang. Sainggonyo ditanyo ayahnyo, "Eh, Dullah, baa awak nan sabananyo ko? Sabanyak tu urang padusi kamari, dak ado katuju yo?" "Indak, Yah. Tu nan patang nampak di den sangaik rancak. Putiah. Ndak, Yah, ndak?" "Ndak. Ini normal alhamdulillah." Ayo. Ya dulu sudah, opak pangiliang sadolah. Eh, sudah ini ya. Sainggo lah 40 ini deh. Soalnya lagi yang banyak polisi. Dalam pemilihan. Tangko tu cecek. Tangko tu cecek. Ada pemilihan, tibo lah tua je. Kau bagaimana? Ya dah. Kan dulu orang sudah ini. Kalau anak Abdullah ko memang iyo indak sajo. Akhirnyo balai, nan kato Abdul Muttalib, "Wahai Abdullah." "Iyo, Ayah." "Kalau model ko taruih malu Ayah. Satiok ari perempuan silih berganti datang kamari. Batuka-tuka corak di bantuaknyo. Angkau ndak amuah untuak barumah tanggo. Malu Ayah." Ko itu barulah. Kalau ndak ado pangana untuak ka barumah tanggo, ancaklah marantau. Tinggakan kampuang, sebab wahai Abdullah, selagi angkau di rumah ko, ayah yakin dan picayo, urang padusi kamari jo kawin, lah buruak cando dicaliak urang, malu ayah. Kato Abdullah, ko iyo takah tu kecek ayah jadi malah. Bialah ambo marantau. Krakatau madang di ulu, babungo babuah balun. Marantaulah bujang dahulu, kok di kampuang paguno balun. Wahai para generasi muda, iduik di kampuang kato alun ka badanga, parangai nyato tabaikuik. Mangko tingga kampuang lah mano ko labiah dahulu, isuak ko gadang manfaatnyo. Cubadak tumbuah sabari, jaguang nan samo ditugakan. Sayang di anak di patani, sayang di kampuang tingga-tinggaan. Ganti malatih-latih utang, mambukak taruko baru, mambangun sawah jo ladang. Di ragang padang paimbauan, batarambah laweh Minangkabau. Di takok balam nan lia, nan jinak indak ka kama. Kok kadang-kadang kito nan mudo, iduik di kampuang hanyo karajo PLN namonyo. A tu, pamanik labuah nagari. Lah jadi labuah padik ka aspal beton, itu nan dipijaknyo patang pagi, siang jo malam. Kancang ka ateh, kancang ka bawah, duduak di dapua main koa. Umua abih maso pulenya, masa depan kito hancur. Mangkonyo para generasi muda, ndak mungkin awak di kampuang ko, marantau lah awak. Ambo kadang-kadang, Pak, ko mau mangecek kito nan mudo. Ambo prihatin, ado tampek ambo singgah, pulang mangaji, pulang ceramah, ambo singgah situ. Kadang minum teh talua, kadang makan mi goreng, kadang mi goreng, kadang mi rebus. Adolah sakelompok anak-anak mudo sekitar balapan atau balimo, kadang sampai 10 urang. Ambo caliak urang banyak-nyo, hanyo sekitar kari umuanyo duduak di SMA lah. Mangapa? Dari sanjo asyik ba-HP di lapau. Main chip, game. Alah untuangnyo, padohal hari ini kito pemuda, hari esok kito jadi pemimpin. Kalau takah ko caronyo anak mudo zaman kini, baa awak bisuak ka manjadi pemimpin rumah tanggo. Bara banyak ini. Lah, TV ko sarawa duo di lapau. Anak tinggi mamintak jo ka urang lain. Banyak karajo nan lain lai. Kocik. Itu mainnyo 4 miliar, 5 miliar. Tangan mulo dengan dia. Dan batang 4 miliar. Ha, tu tu. Kiro ni cipta 4 miliar. Barang tu nampak 70 ribu. Ai, malak ajo. Jadi, caliaklah, sajak urang kayo kurang bansaik nan tuo ka nan ketek, jadi lagi do dincip. Ah, kalau nyambo tu mambuang maso dulu dalam lapau tu. Ah, jauah marantau lai. Tingga kampuang halaman marantau, ah. Tu model-model anak KKN tu salut bapak caliak. Tarima kampuang halamannyo para generasi muda anak KKN ko, ah. Tingga kampuang, tingga halaman, tingga lamari, tingga layak dunsanak kasadonyo. Nyo pai ka kampuang halaman awak kini. Ka manga? Mancari pangalaman. Anak KKN, kuliah kerja nyata nyo. Bagaul jo masyarakaik, marasakan pahitnya kehidupan. Nyo bagaul jo urang masyarakaik situ di lua, bapak hebat ko. Ambo nan kuliah ko, nan anak KKN ko, angkek tangan ko. Iyo tu, kayak contoh lah, Pak. Nah, ya lah. Bak nak kayak ke. Pati buat contoh. Bak pisai nyo sekolah tu, pelajaran, KKN tu. Banyak kan sudah baliak, Pak? Kita baliak mengaji. Jadi, mama ayah papa, nan Abdullah ko tadi sajak bamimpi tu, tu babantuannyo. Urang padusi banyak tagilo-gilo ka inyo. Akhirnyo alai marantau nan Abdullah ko, maknyo tingga di kampuang halaman. Dalam parjalanan marantau ka tanah jauah, pada suatu hari nan Abdullah ko, Pak, baranti di suatu tampek. Panek tibo, auih pun datang, diambiak aia minum Abdullah ko tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah minum, Pak, malengah arah ka kida. Lengah salengah tu nampak di Abdullah seorang wanita cantik. Tangango Abdullah. Balasi lah. Sau. Sia lah payah. Salamo urang padusi datang ka rumah, den alun pernah mantuak ko lai. Agan perlu dia mana lo? Di kamian barang lanjutkan perjalanan mengembara atau merantau. Sekitar 20 langkah meninggalkan tempat baranti, dipanggil-panggil lah Abdullah ko dek suaro mah dari udara. "Abdullah, tunggu, barantilah sabanta." Mano dah? Cai bawa ya. Uang apa? Dalam kain itu baliak. Indak dikatakan antah itu suaro para malaikat atau Allah yang memanggil-manggil, tidak dikatakan. Cuma apa? Suaro main-main bawa Abdullah, barantilah sabanta. Sudah, wahai Abdullah, tampek angkau baranti tadi, angkau malapian payah. Setelah minum aia, angkau malengah arah ka kida. Nampak di angkau seorang wanita cantik jelita. Wahai Abdullah, wanita itu adalah calon istrimu, adalah mitramu, adalah sahabatmu, kawanmu dari dunia sampai ka akhirat. Namo wanita tu, wahai Abdullah, adalah Siti Aminah. Ruponyo Minah lah. Patuiklah barasiah dah lah. Punyo awak nan tacaliak. Punyo awak itu siluman lah, Pak. Sau, kecek. Manangah ka bataka tu, Abdullah mambari awak panambah. Mulai, tujuan pai marantau, Pak. Dek mancari Aminah ancak tadi, darah tasiruak dalam dado, mambari awak panambah. Pulang. Nini lai. Tibo rumah apak, taman no ayahan. Eh, Dullah. Tu pulang liak. Ha, tu dah ayah. Salamo ko ayah lai sau pamikiran ambo. Ambo ndak mamini. Tuah. Ha, kini ko ayah, ambo yo ka mini. Iyo, nah, ya, oh, iyo, ya. Terus salamo ko pakai liak aja, Bang. Salamo ko iyo kini ndak. Ketahui dek ayah dah. Pandang jauah ambo layangan, pandang dakek ambo tukian. Bungo satakai di halaman, harum sumarak ka dalam kampuang. Tatukuak pandangan ambo kapado saurang wanita yang bernama Siti Aminah. Ko iyo juo ayah pingin baminantu, ayah capek-capek tanyoan Aminah tu ka ayah, eh. Itu lah kajujurian, eh. Tu nak baco lah, Bapak. Eh, nak pernah kamari tu, ya? Kok ka rumah awak ko lah Minah ko dulu, yo, ko iyo mah. Ruponyo Minah ko panjang ndak lo pernah datang ka rumah Abdullah dah. Nyo ndak perempuan nakal, eh. Urang padusi ko sifat mananti. Indak. Nyo lo nan lanjai. Minah dak? Kalau nan ka rasaki, dari jauah bareh datang. Kalau indak ka rasaki, dari muko lapeh ka balakang. Jodoh lah sudah, atur lah, santai-santai sajo. Barangkeklah Abdul Muthalib menemui ayah Siti Aminah yang bernama Abdul Wahab. Tibo rumah Abdul Wahab, a nan kato Abdul Muthalib, "Wahai Abdul Wahab, kinari bukan kinari sajo, kinari anak rang Padang. Kamari bukan kumari sajo, gadang mukasuik nan di jalan. Tujuan ambo kamari, wahai Abdul Wahab, angkau punyo anak padusi, ambo punyo anak laki-laki. Siti Aminah di baliak siriah lah patuik naiak junjuangan, nan Abdullah di baliak kudo lah patuik didiak palano. Kok itu, ah, kito pertemukan anak awak ko baa kiro-kiro?" Nan kato Abdul Wahab, "Pucuak dicinto bulan tibo, sumua digali aia datang. Yang kau taniaik di ambo tacinto, lah lamo ambo mananti, baa mangko talambek bagindo datang." Lamo nanti, Abdul Muthalib. Ayolah, itu jodoh, ah. Batunangan. Akhirnyo mah batunanganlah Abdullah jo Siti Aminah. Tunangan lamo lah. Tunangan lamo sakik. Yo. Lagi nan sia. Sia calon minantu kau, Piak? Tukang abang-abang sadinyo. Oh, anak nan banyak ni. Dikeceknyo tukang abang sadi, anak nan banyak. Urang kampuang ko. Sia calon minantu kau, Piak? Inyo tukang abang musala. Oh, ndak ka kanyang bareh sacupak kau doh. Banyak. Sia calon minantu, Piak? Inyo karajo bank. Iyo tu, cerah masa depan. Ah, cerah masa depan. Pado karajo bank tu mah cleaning service. Dawa nan ndak mangarati, wah, karajo cleaning service. Macam pitih gak emang. Kiro mah mapui tampak urang asuah. Ah, tu lah. Ah, tu mangkonyo mak dahulu rabab nan batangkai, kini nan buni nan babungo. Dahulu adaik nan bapakai, kini kepeang nan baguno. Urang mancari calon minantu, Pak, pitih tanyo labiah dulu. Bara juta gajinyo sabulan? Di ma nyo bakarajo? Di Jakarta pabuah tokonyo. Oh, lai sumbayang limo kali samalam ndak paralu. Lai pandai maoco Quran nanti, nan penting pitih. Pitih, pitih sanak. Pitih sanak, eh? Kena. Aku urang nan mataduitan. Jan, kalau lah pitih panawa, pitih ka punah. Bantuak nan dicaliak, bantuak ka gaek. Tapi iman nan takwa, mutiara nan paliang maha. Samakin lamonyo tabanam, samakin bakilek cahayo. Ado iman dan Islam, takwa dan tauhid. Iko ibu bapak nan kito piliah dalam mancari calon. Insya Allah, bahagia kami. Yo dak? Yo. Di sudah tunangan alai. Alai, Pak. Kalau lah tunangan, tu nikah lai. Ah, mangko dijapuik dek si marapulai, japuik sarato jo adaiknyo. Lah basuluah jo matoari, lah bagalanggang mato urang banyak. Nan jamu salingkuang kampuang, nan alek sapanuah rumah. Sananglah ati niniak mamak, panuahlah ruko ibu dan bapak, di utang lah talasaikan. Mangko manikahlah Abdullah dengan Siti Aminah, batando teken di muko urang banyak, yaitunyo ado saksi nan baduo. Sajak katiko itu, mak, tabuai tali silaturahmi sapanjang adaik jo agamo. Katonyo lah malanteh langik tujuah pangkak, tercatat di Lauh Mahfuz. Ka bawahnyo mahujan pitalo bumi, lah talewa dalam nagari, urang lah tantu kasadonyo. Setelah pernikahan ibu bapak, kaba berita pacah dalam nagari. Tahu urang kampuang, mak, Abdullah lah nikah jo Siti Aminah. Ruponyo, Pak, wakatu pernikahan Aminah jo Abdullah ko, ah, kok cari dalam kitab, nagari Makkah ditimpa musibah. Ah, musibah yang menimpa, mati madadak urang padusi, Pak, 200 urang. Bayang, Pak. Mandanga Abdullah nikah jo Aminah, kajuik jantuang. Oh, mati. 200 urang tadi lapak. Bara lah, Mak, bara ka indak pulo. Salamo ko awak mangan-angan, siang manjadi angan-angan, malam manjadi buah mimpi. Dek, ko rapek Abdullah ka laki awak, bara lah ka sanangnyo. Nan kini, Abdullah nikah jo Aminah, takajuik jantuang mati sakali. Ado juo mamak nan maambiak jalan pintas. Ndak tahan ati, pado iduik bakalang mato, bialah mati bakalang tanah. Daripado mancaliak Uda Dullah bajalan jo Uni Aminah, pahik ati den. Diambiak tali tu. Ah. Kantuang diri. Ado juo mamak ibaraik karakok tumbuah di batu, iduik sagan mati tak namuah. Makan lah mulai kurang, lalok mulai tak lamak, nan badan lah mulai abih, mulai-mulai kuruih mamak jo apak-apak. Ado juo nan saba mananti mah. Sia tu? Khadijah. Ko sajarah mah. Siti Khadijah wakatu itu baru umurnyo 7 tahun. Di kareja ko makan ati lo ko udah ulang. Awak ngenek 7 tahun mah. Salemoi dia. Bau jo anyir. Anda lalu lo mamikir udah ulang. Jadi katiko Abdullah ko nikah jo Aminah, nan Khadijah ko mak malolong. Maluluang-luluang tangah umah, "Oya, oi. Oh, ma, oi, ya, kau piak. Udah dulu lah nikah. Tu baa ko nikah ni kau?" "Iyo, ma, iyo, ya, awak kan ati jo ka inyo. Awak cinto, awak sayang, awak kasih. Awak ngenek baru." "Wah, ya, awak, ma, nan ngenek ko bisa lo gadang ko, ma." Oh, ya, oh, ya. Dari sangko sarigo-rigo, pipik sinanduang mamakan padi. Dari sangko doya sarupo iko, iko juo nan tajadi. Indak kondang buang lalu. Kiwalai. Ya, Ma. Mamana ambo, Mak, ya? Anta ambo ka rumah Uda Dullah. Manga, oke. Ambo nan pai nanti ambo ka Uda Dullah. Cinta kasih sayang ambo ko sampean, walaupun ambo tak dapek mamiliki. Jan piak bacakak kau beko. Ya, Minah ni degah tu kau. Ya lah, awak nak ngadu apo ya, Pak, ya. Pokoknyo awak sampai nanti awak ka Uda Dullah. Manangih baratok. Ayah Khadijah ko ibo lo ati mancari anak. Anak umur 7 tahun mampu asmara ka Uda Dullah. Balai mak, pai. Pacik tangan di bibia mak, aia mato nu dapuak tu. Ih, malah masya Allah. Ibo rumah Uda Dullah. Aminah lah, batua lah. Aneh kato Khadijah ko ka Abdullah. Oh, Uda Dullah. Iyo, Diak Khadijah. Di malang nasib ambo. Ambo nan sabananyo manyampaian hati ambo kini ka Uda Dullah. Salamo ko ambo cinto, ambo sayang, ambo kasiah, sainggo nak lalok mato ambo mamikian. Tapi untuang nan indak ado jodoh di tangan Tuhan, Uni Aminah yang mandapek. Kini indak ado yang ambo kecewakan, wahai Uda Dullah, razaki indak ado di ambo. Nan kini, wahai Uda Dullah, kok ndak dapek Uda di ambo indak malah. Anak Uda ka manantian juo. Ha. Nak, eh. Atu mangkonyo amak-amak jo apak-apak, Siti Khadijah ko sampai nikah dengan Nabi Muhammad. Bakecek urang Minang, Pak, kok tak dapek lantaknyo lantiaknyo. Kok ndak dapek kakaknyo adiaknyo. Kok ndak dapek musim batanam, kok ndak musim manyabik ka jadi juo. Kok ndak dapek katiko bujang, baranak ampek dinanti juo. Takah tu urang Minang, amak-amak, cinto tagolong kasiah talampau. Ndak penting anaknyo salapan, ndak tantu anaknyo 20, kalau cinto lah tadorong. Ah, nan Khadijah, mak, nyo nantian, sainggonyo, mak, sampai juo nan Khadijah ko nikah dengan keturunan Abdullah yang bernama Nabi Muhammad. Bara umua Nabi Muhammad, Pak, Bu? Wakatu nikah jo Khadijah, umua Khadijah 40 tahun, umua Nabi Muhammad 25. Banyak lo. Pingin mangan ayah mah. Tapi dia sabar. Lagi kadang untuang. Jalan naik berayah ni. Kalau ayahnyo hanya manusia biasa, kalau Nabi Muhammad manusia luar biasa. Ako kito padusi ko saba awak dapek nan elok. Indak. Kayati je nan pagan. Dia kecewa awak ni. Ya nah. Ulia sasabati. Jodoh namonyo pandang tuo awak yang labiah tahu. Ini urang padusi ko, Pak, ni macam jodoh sorang. Singgo lah, tigo ari mah, tigo ari lah, nanti. Urang banyak mah tak kurang kos banta mah lah carai. Kenapa? Ndak bapikia labiah dahulu tu. Di Khadijah di wafat, nyo nikah dengan Nabi Muhammad, yang dipatuinyo Nabi Muhammad adalah kejujuran dan kebersihan hati. Setelah nikah, betul lah, cerita tu panjang itu lah. Alah nikah mamak jo apak-apak, Abdullah dengan Siti Aminah, Nur Muhammad ko bapindah lo baliak. Kama pindahnyo lai? Ka Siti Aminah. Setelah Nur Muhammad ko bapindah kapado Siti Aminah, nan Abdullah ibu apak menghembuskan nafas yang terakhir. Sudah nikah mah Abdullah jo Aminah, Abdullah minta izin ka Aminah. "Aminah, yo Da Dullah. Kini Uda lah manjadi kapalo rumah tanggo. Bairingan sakik sanang dunia akhirat Uda batangguang jawab. Di kampuang rasonyo ndak ado usaho doh, Aminah. Kok itu baa, marantau Uda baa ni. Dek Uda Dullah ko marantau Uda, di sia lo awak rumah. Salamo ko awak sorang, kini sorang juo baliak." Nan kato Abdullah, "Wahai Aminah, sarahkan untuang ka nan satu." Mangko dilepaslah Abdullah ko di Siti Aminah pai marantau ka tanah Jawa mah. Capek jalan carito, tibo di rantau Abdullah ko mati. Ko lah, ko baputuih tu mah. Kamu barincian bana, iyo agak 3 jam atau 10 lain tu mah. Lain. Barang kapanjangan carito antara nama samirek, ya. Nabi Nabi ko, ah. Ayo, basabati warinyo. Muko panjang, iyo, iyo. Iyo, mama jo papa, ambo caliak sabali. Itulah banyak nan dino, Pak. Talok dek mama, ambo lah talok dek. Nah, jadi, itu kini labiah barakaik. Itunyo mamperingati Maulid Nabi. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur awak. Jadi, masuk itu dipertemukan kembali. Awak sambuang carito, yaitu tentang perjalanan Nur Muhammad akan menjadi Nabi Muhammad, suri tauladan dek kito sajak di dunia sampai ka akhirat. Sapanjang kaji nan ambo baco, Pak, kok ado kato nan talonsong, muncuang nan talorong, jo kato-kato kasa buninyo, kok tasingguang parasaan kito, tasaik ati nurani awak, jo kato-kato ambo minta maaf kabake kito basamo. Bari kito samo lagi maaf, Bapak. Baik, alhamdulillahirabbil alamin. Kalilawa di Pulau Ribang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, Pak, mamilang gunonyo untuak diamalkan. Tungkek aman galak di rajo, si Taba baliak dari pakan. Kok salah tobatlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari. Bari balabeh dari turi, ampun jo rila pamanuhi. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sutawa. Walau tacacak jaguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati batalo hijau, jatuah ka lantai pacah balah. Lukonyo ati, Pak, bukan dek pisau, tapi dek galantik ujuang lidah. Ndak ado gadiang nan taratak, ndak ado manusia nan ka punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong den balahnyo, gajah tadorong den bilalainyo, manusia tadorong den cadiak pinta sarato jo kayonyo. Nyampang tajadi nan bakian, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko, kapado Allah ambo minta ampun. Ampunilah dosa dan kesalahanku, ya Allah. Kabake urang banyak, rela jo maaf dipuhunkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Bapak Ustadz kita. Semoga apa yang disampaikan beliau tadi dapat kita amalkan dalam